awase umuteneriko rwase kyombege kwegerera obwene bw'omwanya bantu Kenya National Commission on Human Rights Dr. Bernard Mugesa anigo akoretaro yaye ase egespo yakisigo sekese prisons eriyo kororana kwenekia enchera abasibwa bamenyete asekeria terebuna echera ya kisi nigo abasibwa bakorara asagia niga bakagukwarira egati yamangana anda mange ayo arengete gokorekana ase ebisibo asega bakagusaba buna abasibwa go cyago keani wakurwase echereyo irego keania ubwo icororana kwa basibwa ase nabo asbo igaberega kuboria buna baria bagosoerwa ase amamocho yebine bikebikego cya gukorerwa ase kinga irego tango icororana kwa basibwa ase chichera tigatonyore horoboti urwo Asamarieta ni gonkoro kwa Dr. Bernard Mugesa ni ncho murikyo monene bwe kiombekerie serikali yekorwanirira obumaini bwa mwanya bantu rero chitariki 19 omutienyu gatatu mwaka uyu 2024 igotore ase igaiga busongo etwatarire echera ya busongo koranga kia basibwa bamenyete na ndikurigereria ngaki bakonyora services ase echere yaitu twanyorire echere nabo asamangana yobo safi nabo basibeti ase bakorara buye nabo turocha marangeti naro nabo turoche mattresses inchiro nabo turoche no ene nyakitari nere imaiga komo musibwa arwalire nkonyora bari amatibabu ari atakeire egente kenene turachi gusabe serikali erigererie echere ya busongo igetakeire gutwara abasibwa 700 lakini bono yebwata abasibwa ange marakabere elibwe yemo ange na 450 abuna abange sana igo twari gusaba serikali yeito ya Kenya echikurigereria echere yeito ya busongo nechichera chia Kenya ngima asa abantu no konyora barabange nchira kiturarigie yo koranga chinambe kingocha chirenze na ekaro twakurire report yeito ntuchikobeka chi recommendation muna bono bantu bali bakutwara na magosa makama ke incheraki baranyare ko nyora no negisibo keriyanka egere mbago chechera baiche kona kubeka enambe nyinga sechiche